There she goes. Swim, Izzy, swim. O Daniel, tu pegou a Monique depois do edredom? Ele tá muito bem. Olha a pata dele. Quantas vezes você tem? Meu, ele tá numa coceira. Come on, boy. Come on. You can do it. Come on, you could do it. Yes, you can. Come on. One step at a time. Yeah, come on. There you go, Beaver. Uh-oh, Fluffy. No. Visitor's guide and a chance.